Бу күннэргэ Усуйаана улууһугар билиилээх эбээн суруйааччытын, тылбаасчытын уонна учуутал Христофор Судалов аҕыс сааһыгар аналлаах ахтыы киэһэлэрэ буоллулар. Бу тэрээһин Депутатскайдааҕы киин библиотекатыгар уонна суруйааччы төрөөбүт үлэлээбит сиригэр Уйаандьы эбээн национальнай нэһилиэгэр ыытыллынна. Салгыы кэлэр материалга. Маҥнайгы тэрээһин Депутатскайдааҕы киин библиотекатыгар ыытылынна. Христофор Судалов оҕолон сааһыгар аналлаах ахтыы киэһэтигэр үөрэппит оҕолоро уонна чугас дьонноро кэлэн кини үлэтин уонна олоҕун туһунан сырдаттылар. Христофор Алексеевич Суздалов 80 сылыгар аналлаах ахтыы киэһэтин ыыттыбыт. Бу ахтыы киэһэтигэр оттон үксэ кинини билэр дьоннор, кини аймахтара, ону таһынан үөрэппит оҕолоро кыттыыны ыллыбыт. Ахтыы киэһэ чэрчитинэн Депутатскай орто оскуолатын кыра кылаас үөрэнээччилэрэ Христофор Суздалов суруйбут хоһооннорун аахтылар. Колдоня мэрэтиитэтинэн кануоранты, нэлкэни эмчэлэн нэргэтлэ бириптэр. Оран диэн Христофор Алексеевич хоһоонун кэпсээбитим. Ити хоһооно аан бастакы хоһооно буолар. Салгыы ахтыы киһитэ Христофор Суздалов төрөөбүт сиригэр Уйаандьыга ыытылынна. Манна Уйаандьы оскуолатын үөрэнээччилэрэ Суздалов аҕалара диэн суруйааччы хоһоонноругар аналлаах күрэххэ кыттыыны ыллылар. Дьүүллүүр сүбэ кыайыылаах уонна кыттыбыт оҕолорго сэмэй бэлэхтэри туттарда. Алтыс класс үөрэнээччитэбин. Биһиэхэ бүгүн Уйаанди диэн хоһоон ааҕан баран призовой миэстэҕэ тигистим. Интернационал курдук наһаа үчүгэйдик бу мин убайым үбүлүөйэ үчүгэйдик ааста. Нуучча да, сахалар да бары бииргэ кыттыннылар. Эбээн тыла өссө даҕаны сайда турдун. Бу убайым эппитин курдук. Ахтыы киэһэ түмүгүнэн Далбар Хотун ансаамбылын кыттааччылара уонна Алгыс түмсүү бэтэрээннэрэ Христофор Судулов суруйбут хоһоонноругар аналлаах ырыалары ыллаатылар. Тимур Слепцов, Туяра Семенова, Саха телевидениетэ, Усуйаана.